Naranya kita ngebaguk bae, kita ngayap kita. Lah hujan datang ngebrolo bae, untung bagus bentaran. Lah ngeliat bocah bonceng tiga. Palanya apa kayak ular kobra di film India. Ada lagi tukang parkir, lagi bawa apaan murun apa kayak si ucing. Yang anak buahnya tong sancom, dia nungguin rombongan murun di situ ya, mau nyari kitab suci. Ada abang-abang becek banget kayak ngungkuk bae mau kemana murun. Atau kagak dia mau naik ojek online murun itu ya. Itu abang-abang nungguin gini kan. Kalau ini mah emak-emak dari pasar murun sama anaknya lagi gembolan apa nih dah. Nah iya begitu tuh, kempeknya ditaruh di depan. Jadi penjahat ki kalau mau ngerambet ki takut. Tukang mie ayam uplek amat Romana ono lagi ngitungin bayar duit. Ada orang mau beli dia nggak ngeh ini tuh. Lah nunduk bae ngitung duitnya. Yang ini mah Romana tukang asinan kayaknya mah dah. Jongjon bat ya bari nungguin pelanggan kali ya. Tuh baru dia ngomong, ada empok-empok naruh kempek di belakang bae. Ini pasar induk Cibitung, Dara. Pada tahu kagak? No, lagi pada bertunggu-tunggu yang di dalam belanja. Ini dia bagian bawa motor ya murunnya. Empok-empok kayak saking buru-burunya, kakinya kayak bakal tunjangan motor. Ada abang-abang dari tadi kita tegesin, mau nyebrang lagi action bae. Kalau kata kita mah gaya ngerogoh kantong. Yang ini mah empok-empok lagi ngabarin lakinya. Mana gegembolannya banyak banget no. Bari merongos bae. WhatsApp dah ke lakinya. Aa lama banget ini neng dewekan. Tukang ojeknya pada standby. Bila mana nanti dibutuhkan. Gue mah kalau hujan-hujan segen banget kalau ngeliat motor begituan tuh. Lah kalau nyemprot sampai ke muka-muka. Bagaimana kita kagak pengen kawin baik lah. Tiap di jalan ngeliat orang begitu bae tuh. Ya kekepan yang satu. Ada lagi yang ini nih, lagi ngegarukin bayi leher lakinya. Ngeselin banget po lah, saya dewekan ini po lah bagaimana. Entong kejam-kejam po sama kita lah, jadi kebangetan romantis.